Muoz-doic caux buoz-youz cien hnamv, dongh mv deix jiex hnoi naaiv, yiem meih norm biauv, meih norm fou, zungv buatc mienh maanh mingh daaih maaiz ga'naaiv mbanc bengh hmz 2026 hnyangx norm siang-hnyangx naaiv, la'si nauc nyutc. Doix taux guoqv zaax nyei bien gaix deic nor se yietc kaaix bộ đội biên phòng zungv gaanv jienv gong, bauv wuonv bien gaix deic bun huoc huoqv jaa-dingh zipv siang-cun siang-hnyangx duqv gormx siouv baengh orn. Doix taux đồn biên phòng Hueic Luông, yietc kaaix bộ đội dingc jienv hitv nzengc yietc kaaix nquienh youh nauc nyutc, dorh bien gaix deic benx ganh nyei za'hiang. Mienh maanh duqv baengh orn se bộ đội aengx gauh faatv cuotv hnyouv. Buangh zuqc camv nyungc gong kouv, mv gunv yietc guei nongc kaqv zoux taux gunc ganh nyei nzuonx ux mingh. Dongh norm ziangh hoc yiem mbuo guoqv nyei fai baav deic-bung lungh juangv namx, yietc kaaix biouv-jauh saaix doic nqoi biangh zipv siang-cunv taux, doix taux yietc kaaix cán bộ bộ đội đồn biên phòng zipv siang-hnyangx yiem binc zaaix deic maaih ganh nyungc eix ceix-lengc bengh hmz norm siang-hnyangx yiem 2026 hnyangx naaiv se da'feix hnyangx nitv doic Trung úy Cao Đức Dương zoux đội trưởng đội vận động quần chúng đồn biên phòng Hueic Luông zipv siang-hnyangx leih go jaa-dingh. Yiem siex hnoi siang-hnyangx cán bộ bộ đội yiem đơn vị yietc binc zoux gong, yietc binc hnyouv ndaauv nanv wuonv deic dauh bauv wuonv binc zaaix deic bun gong mingh daaih dimv mangc deic dauh gan jienv za'eix bun cuotv yietc binc bauv wuonv deic dauh bun mienh maanh duqv orn fim zipv siang-hnyangx nquienh youh jormh siouv, yietc binc zoux camv nyungc bun mienh maanh duqv nziaauc nauc nyunc. Zoux nauc nyunc mbenc orv diuv bun mienh maanh caux jienv bộ đội nyanc jiex hnyangx se yietc nyungc gong mangc buatc zien jiex bộ đội caux longc mienh maanh. Naaiv se yietc nyungc gong nongc zienv duqv bộ đội biên phòng hnamv taux zoux longx, zunh mbuox mienh maanh zoux longx gan gorx-jaa nyei leiz se yietc diuh gong duqv bộ đội zoux ndaangc jiex, oix zoux wuonv dangx naaic diuh gong. Đội vận động quần chúng zungv a'loc caux doic caangh laangh daav za'eix zoux nauc nyunc bun mienh maanh, zoux bun mienh maanh hiuv zien taux bauv weic guoqv, bauv weic binc zaaix deic se nongc zienv hnangv haaix. Binc zaaix deic gapv-jaaix dongc se oix zuqc zaangv wuonv, mv duqv bun baeqc guoqv nzaeng nzemx bauv wuonv deic dauh bun deic-bung duqv baengh orn. Lungh juangv namx nziaaux buonc haiz lauv sic nziem, yiem gemh maeng hnoi-hnoi bộ đội zungv gaanv jienv gong, lamz zaux jiex meix douc jauv mingh daaih dimv mangc guoqv jaa nyei binc zaaix deic ndau, bauv wuonv guoqv jaa nyei binc zaaix deic. Yiem meix norm gapv-jaaix dongc zungv maaih bộ đội biên phòng nyei zaux-mbiec lamz nzengc yietc nzunc lamz zaux jiex se yietc nzunc bộ đội aengx haiz gauh hnamv taux guoqv jaa nyei ndau-deic, zungv bangc jienv guoqv jaa nyei binc zaaix deic, bộ đội aengx gauh faatv cuotv hnyouv zoux longx gong jiex duqv camv diuh kouv, zoux junh gong duqv dangv gorx-jaa paaiv bun. Dongh naaic đồn biên phòng Hueic Luông zungv jaa nziouv ceix liepc za'eix bun paaiv bộ đội zuov jienv kuix horpc caux jienv siex nyei công an mingh daaih dimv mangc deic dauh bauv wuonv binc zaaix deic. Zoux gan jienv za'eix mbenc siang-hnyangx bun yietc kaaix cán bộ bộ đội yiem hnangv hnyangx zungv zoux, yie mbuo zungv bun paaiv gong cấp ủy mingh mangc yietc kaaix cán bộ bộ đội. Da'yietv se bộ đội zuqc zoux gong, zuqc zuov zoux gong yiem đơn vị bieqc siang-hnyangx hnangv fai zuov jienv zoux gong yiem gorngv norm junv jaamc yiem go nyei dorngx, zoux quyền yiem chỉ huy đơn vị, zungv yienc jienv doic taux mangc caux fungx huox bun bộ đội. Dongh ndaangc hnoi jiex hnyangx se mbenc orv diuv bun bộ đội nyanc hopv zipv siang-hnyangx duqv nquenh youh nauc nyunc bun taux cán bộ taux mangc mbienx jienv bộ đội. Bộ đội maaih tim qaqv jangx taux biauv mv gunv nongc qaqv zoux gong, zuov jienv zoux camv nyungc gong yiem binc zaaix deic-bung. Đồn biên phòng Hueic Luông caux jienv cấp ủy chính quyền deic-bung zunh mbuox dangv guoqv jaa nyei gorngv nyungc leiz-latc bun mienh maanh muangx caux zoux longx gong tengx mienh maanh zoux nyanc mbienc faaux, bauv wuonv deic dauh goux mangc taux mienh maanh nyei mienh seix. Da'yietv se mienh maanh yiem gorngv norm laangz nitv fatv zong gorx-guoqv ceix liepc siex yietc hnoi butv zoih faaux, a'loc puix horpc caux jienv camv bang mienh hnyouv longx maaiz huox fungx bun mienh jomc mienh. Quan tâm, phối hợp, chăm lo cho bà con nhân dân. Yiem ziex hnoi siang-hnyangx, đồn biên phòng Hueix Luông cipv jih juangc biangh buangv nzengc zipv siang-cunv siang-hnyangx. Zipv siang-hnyangx mv gunv yietc kaaix cán bộ bộ đội zungv zoux meih nyungc gong yiem đồn, yiem trạm caux gorqv doqc jonv gan jienv za'eix bun cuotv mingh daaih dimv mangc deic-bung caux jienv mbenc orv diuv beu njuov nyanc zipv siang-hnyangx. Dongh naaic deix bộ đội biên phòng zuqv lui-maeng naaic, haaix zanc zungv caux jienv zoux gong wuonv dangx, nanv jienv congx mingh daaih dimv mangc deic dauh, bun mienh maanh jiex siang-hnyangx duqv baengh orn hongh fuqv.